Oke, jadi ini barangnya baru datang ya. Ini RAM saya beli. Ini sudah saya siapkan juga untuk laptopnya yang kemarin habis upgrade CPU. Kemarin dari T4300 ke T9300, dari dual core ke core 7. Nah, ini kita unboxing dulu. Masih segel ya teman-teman, masih segel, baru dari kantor pos. Yang datang adalah 4 GB PC2 6400. Yang ini sesuai orderan saya. Sama ini juga 4 GB PC2 6400. 8 GB. Kita buka. Masih segel. Mereknya Cambona. Baru denger juga nih. Udah kebuka kayaknya. Kita buka lah. Kita buka. Satu. Ini juga kita buka. Dua. Oke. Kita buka. Gimana buka ini? Oh, ini dia. Oke. Ini secara fisik mereknya Cambona. Oke. Taruh dulu. Kita buka satunya. Oke. Sudah siap semua. Sekarang kita pasang ke laptopnya. Kita pasang ke laptopnya. Satu keping selesai. Satu keping lagi selesai. Oke, kita pasang baterai. Ini kalau bisa, berarti laptop ini, kalau RAM-nya berhasil, berarti laptop ini sudah mengalami peremajaan cukup banyak. Harddisk menjadi SSD, RAM naik jadi 8 GB, prosesor naik menjadi 2,5 GHz Core 7. Kita coba ya. Kita lihat. Kita lihat di BIOS.
Tambahkan. Kontrol panel. Sistem 8 GB Voila teman-teman, 8 GB. Alhamdulillah. RAM-nya 8 GB. Kita cek di Task Manager ya. Task Manager, Resource Monitor. Memori 8189 ya teman-teman. 8189. Yang ini tek. Alhamdulillah kedetek. Kita lihat di ya, di DXDiag juga kebaca 8129 MB RAM. Kita lihat. Oke, jadi refreshment laptop tua sudah komplit. Prosesornya sudah di-upgrade ke Core 2 Duo, RAM-nya menjadi 8 GB. Harddisknya menggunakan SSD. Jadi sudah komplit ya. Insya Allah long life, bisa lebih lama lagi awet digunakan. Oke, terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.